Kardom, neli men Sri Dilip Tokbi, neli 365 News Indian Rongmongve correspondent. Lasi kadokave pini 365 kelang arat do-an aphan pini adap keme kardom pajirlo. Pini bangso nelitum bangso program kedengpon lake ilitum along non Karbi Anglong along inut abangphu alangli lun alangli se angtong penang Karbi Anglong along chethangpon do. Lasi alangliphan ilitum nelitum dak 365 News India atum pen kachohangpon do, mate kachophapon do. Lasi alangliphan chepachinipon sinang, alangli lake nanglitum bangphutin atum ta chini tahai. Alangli lun lake Kanghon Lipstick pu lahai alun pen chenglok alangli penang an non ove kimi atum along mate Karbi romantic song alangli ke penang an compose pon mate kelun pon asi Karbi Anglong along kachepaklangdun dolo. Lasi pu alangli henlo, alangli henlo Prosenjit Killing lo, mate nangli kadokave 365 News India kelang arat atum aphan nangli introduction chepi ta. Oh. Kardom, aphrangsi neli nanglitum 365 News mate lam kepaklangji aphan nangtum chiput aphan kevang pen apot nangtum aphan ning aklong pen neli aphrangsi nangtum aphan akero pilo. Lapen adunthu news Karbi Anglong arat aphan sita neli birta pingku je neli lun la-an popular puta puno sitame nanglitum nangkelang pidun pen ardi nangji pidun pen nangtum an aphrang nangkerungdun apot aphrangsi neli Karbi Anglong arat aphan sitame akero pilo. Lasi hin hin pen aphan sitame neli aphrangsi nangtum aphan ning aklong pen kardom pilo, kardom. Neli men lake neli men ke Prosenjit Killing, neli Rongmongve dak Khaingti Rongsi neli bohalo. Lasi lalo neli lam abangke. Tangte sir, nangli future bihek pen non an laso aputhak alam nangli chethanji ma? Anang, ahok lo neli lun kan ahin abangke bihek pensi nening hanglo. Sita neli avarsai family background asap buk adure pen apot penang arta pen ning hang sitame neli ke-un-edet ason dolo. Sitame 2012 aningkan si neli voreng avarsai along pen aphisi neli 15 aningkan si neli lun lunlo, lun nangchenglo. Lapen adak ako puthot neli lun thorthor ke methang sponsor nangkerap abang kave, methang pensi bor-i pen apotsi nang sponsor abang avedetlo. Lapen apotsi neli gap enthusi pining, pining mane chuning lo kedamtang 2021 aningkan si neli puthot ako release pithulo. Lasi non kevangjilang along ta lasonsi klemdunbom lang pusi nening mathalo. Lasi lasonsi chebor-iponbom pusitame foundation along pen chemunthi si chematha si neli klemponbomlo lapen klempondunjilang ingtonte lang pusi neli matha. Tangte nangli la kelunbom isi ahut nangli jongjung pen kabor-i pen anparta kopan komatne along pen akerap kelongpon tong nangli bangso lun athui along nangli patebok dam ma? Lapu abangke ave, non lapu ke rap abang avedelang, ko rap abang avelang. Neli methang jongjung akhi pensi neli barbom klembomlang. Lapen mane nangkechak pu abangke non ako ke neli chetheklonglelang lapen avelang, neli methang pensi neli bor-ibomlang. Tangte nangli pini pen ke lun athui along pateboklo pu pen ke nangli jirko-an bang alun lunponlo? Neli total kaprek aphan kipi pen badet abang neli jirkre isi lo. Jirkre isi lo. Tangte nangtum kososo production alongsi la nangli se abangke kipidun-iklo? Neli kechengsi ke Karbi Longjonsan Production pune pine hala Jibon Teron alongsi neli pidunlo. Lapen aphi non abangke hala Weekend-si ako lapen Kanghon Wangjima lahaihui abangke neli hala Montu Kro alangli production alongsi neli pidunlo. Te non last kip nangli kejutsi kelun abangke komat a-production alongsi pine? La hini alongsi pi. La hini alongsi pi. Jibon Teron along le Rita Chok lapen la Montu Kro along le Rita Long. Te non amat ke nangli lun, nangli mena ning kachingsamnei alun kopi-iklo? Nangli jitu nangli hala ketok kecheng mate nangli kelun kecheng pen non pu-an jirkre isi angbong pen nangli ning kachingsamnei alun abang? Ning kachingsamnei pulote kechengsi alun kelun dam abangke neli methang a-life pensi neli chemathalo. Pirthe ajat le mang sitame methang family background pen methang foundation ave pulote dukpik pen akhani pensi neli chetoklo. Lasi kechengsi ke-release dam along abangke hala Non Eboi Pirbi Kevang. Ke non album en-etlo, ke Jibon Teron si enlo. Laso alun abang neli ning chedokpik. Lapen non aphi lunthu abangke la Lipstick lo, non second time release pi abangke la Lipstick abang nening chehang, mane alamthe abang junu dak tahai. Sitame neli methang akahani kali sitame bang kahani pen sitame en sitame hala alun pen alamthe abangso kachechor kachekup lun mesen nang nang mati di. Ining chedok ha, la journey anat la. Anke nang la non epoi pilbi kevang alun masabo Karbi Anglong arat mate 365 kelang arat atum aphan parju ponchomji ma? Parju nang. Pu isi bang neli lunpo. Non eboi pirbi kevang, he he he, jadi ne thang plengple lang, ahang ne seng kehang akam. O kanghon, arni vang nanglang, bonta nanglang dordelang. O kanghon, arni vang nanglang, bonta nanglang dordelang. Lahenlo. Jumesen lo. Kake nangli laso alun kabonda pon non eboi apirbi kevang. Mane nangli jadi thangta plengplelang. Plengplelang. Non abang kepleng lap dum. Non abang plengsi onglo. Keplengsi ong. Ongdung, ning kehang, ning kemang. Monit akai along kalang plenglap ke un-e lang. Te boiphit sitame ongdung angbong pen ke neli halabangso pen chemathadam pulote non abang ke neli pleng un-e neli mathalo. Kalang di. Kake nangli labangso alun kangthur pon pen nangli konane nong-e kelongdun lason dolo ma? Neli non jasemet pet ke avelang. Athe program sitame neli dun-o-elang. Tangte nangli non itum non KCS atum pen isi Karbi akhei aphan pindeng sumpot pachan pon nang, Karbi lun lam pachethang pon nang pu aputhak along nangli kacherapdunbom ason dolo ma? KCS along kaprek kaprek lapu ne grass level along heihui kedo he. Sitame lapu high level along abang ke neli dundelang. Athe methang asai la duty ta dokok pen apot neli la-an kacherap kachetudunji aphan apor ta kadure ta do. Lapen methang akai aphan chematha nangji pen ta do pen mar hedi, neli hadak abang ke la-an apor si pidun un-edet pen ajok. Lake neli methangsi keboidun pusi neli chematha la he, lake alanglitum aphan neli adai pipe. Sitame non ako abang neli hadak an kacherapdun abang ke avelang angsong an abang ke. Ang non amat ke nangli kopi asai si klembom ne? Neli non amat ke forest alongsi neli klembom. Forest alongsi klembom, choro paro. Pen nap akejutsi nangli jitu ijir alun do, penang an atum aning hang abang do non ove kimi mate kethurmi ove kimi atum nangli lun penang an oso kebi kethe atum tame labangso alun lunpe. Laso alun nangli mena jongjong pensi tok pensi kelun nama mate komane alun nangtokpi mate lyrics, mane lyrics pi pensi nangli lun nanglo, kanghon lipstick nang nangto alun abang? Ahok lo, labangso alun ke neliphan neli amut lam ke lalo, ang amut pi aphai si neli pupe hedi, neli bang kaprek ketok bang si pudam thu, sorry, kaprek ketok alun ke neli lundelang. Non jasemet pet abang ke neli methangsi ate-ot alamthe thekthe si neli bor-idunbomlo. Lapen lundunbomlo. Lasi bang kali neli bang si ako kaprek aphan non hala Angsong Singpi pu alun abang Chinghon Korte Bidya Taro si lunlo. Alangliphan si neli si kipi thu sitame neli bang kaprek ketok alun abang neli lundelang. Accha, non la kanghon lipstick nang erdang pu abang ke nangli kopi pen akematha dam pensi laso abang ke nangli compose nanglo? Labangso alun an chethang phunji social media along pen chenglok angton solangdo arat atum aphan la-an nangchinghon pen la-an receive ji abang neli akemang ta ave. Neli akemang kedo abang ke Vacancy pu isi alun do, hala abang si popular dam ima si neli matha. Neli eboi Diphu dambom ahut, akani thanda chok di. Chok di. Lason amoi si neli dambom ahut, jirpi pi banghini sarpimar anglok lang. Latum traveler along chethap ra pen neli aphrang si thaplo, ma latum chingvailo. Latum chingvailo, neli pini ante tang eta tot te pin oi pu pi apotlo pulo. Last kepajutdam ke la ison arjen ilong lipstick, udah lipstick nang chihilong le der maning tur lok pong lo ipu. Amane halaso amoi pensi laso apot nang mathalo, hadak pen si loge loge ahor nang chirilo. Dak chetoklo lapen studio along kedam si neli ketok, ha studio si pajutdamlo solo. Hadak alun mate studio sir Doctor Utpal Phukan da alangli tang ke, "এইটো গানটো বেছি ভাল লাগিছে, আপুনি এইটো গানটো ভালকে গাওকচোন," pu hala abang ardi nangpidun thu mat hedi. Amat laso alun lun pen ma release pilo amat. Koson ne chethang duphun laba. Ante nangli asap parju nang la kanghon lipstick nang erdang nang lun ba? Parju nang. Ne kachinghon abang kanghon lipstick kepa-er nang, loti kachejor kengkam, tapli kachelon nangphan. Ne kachinghon abang kanghon lipstick kepa-er nang, loti kachejor kengkam, tapli kachelon nangphan. Sengpi chiklo langso ason tapli kangme aphan. Son nang ke tapli nang keme, kanghon dokoklo nangphan. Ne kachinghon abang, kanghon lipstick kepa-er nang. Lote kachejor kengkam, tapli kachelon nangphan. Jumesenlo. Kadokave 365 kelang arat mate Karbi Anglong arat atum tame alangli avedet pen mate alangli mena jongjung pen kabor-i pen pu-an alangli lun Karbi Anglong adang along chethang ponlo lapen penang an atum arju ponlo pen ning ingsamlo lapen ansose alangliphan tame angsong kedam thu thekji mate lapen anpar kelun thekji mate kaheloving heloving laso alun kachethang dam thekji aphan abangke alangliphan tame nelitum 365 ahin pen tame akero piponlo. Lasi non sir kijutsi ilitum lamthe si chethan dam sinang. Nangli bangso alun lunbom pen osomar aphan mate non kethurmi osomar aphan aphrang kepadamji, aphrang kosonsi dam thekji ma, lapen jenman non ason abangke ilitum along penang an tame ilitum theklonglo, TV along an thekponlonglo. Bihek bihek amumar atum non abangke Indian Idol ta hokonani ason kachepate dun do. Pulo tangte nangli laso thak kematha dam asap bak do ma je laso oso aphan ne than putek soso thekji, lapen laso oso mo arnisi angsong lun dun thekji, ba chepate dun thekji. Nima non ason Karbi Anglong tame penang an ason lun kachepate, tahon ason penang an dolo. Voice competition ho pini ason penang an paklang lo social media ilitum theklonglo. Lason thaksi ladak nangli non dak kedobom, ba nangli dak non nanglitum Rongmongve arlok along osomar aphan tame, ba non kethurmi osomar aphan. Nangli komane a-osomar aphan ning chingsamjin pen laso oso aphan lahai alun alam thanlo putangte angsong dam thekji. Lason ne bor-i dunji pu lason akematha dam do ma? Neli kabor do labang chethan lo mesen alam lo. Jasemet kechengsi abang neli ningjeng tung, apak le charliji ba aning hang same aphrangsi ke kecharliji abang aning hang mai. Lapen adunsi ilitum bor-i dunji api apo pen tame ba ilitum rat tame, ba ilitum family pen tame aphrangsi kecharli aning kehang atum along itum ke bor-i dun ke kenang do lapen bor-i dunvek nangji. Sitame kechengsi lama ke lalo kecharliji abang aning hang nangji. Neli ta kecheng ako ke ajat ta avelo. Sitame neli non neli jongjong neli life si neli chipu hedi. Tame neli ning hangpik pen apotsi neli bor-ilo. Lapen avedet sitame lapu chithur chithar pen he. Lason dunlo, amatsi pini la-an Karbi Anglong atok ano. Pirthe dak Karbi atum le chinilap. Buke kalilang tahai. Kalang. Athema la-an popular kalidet lang apot. Kalang. Sitame penang an chini pen apot neli ning arong ta chehok ta kedo. Lasi komane jongsi kedunji aning hang do pulote, jasemet pen a-oso abangsi ning hang pulote, laso along neli kachirap dunji aphan ke neli ning hang. Lapen hangpik an, lapen neli methang sitame non puri ta neli osomar atum la Indian Idol along tame ba kaprek kaprek along sitame lun kan kachepate abang neli lang-o-e. Hala jongsi langlo te neli methang methang neli ning chidukpo. Neli pai neli po atum kave apotlo, lapen foundation kememe apotsi neli lason non puta latok ketok nanghoplo si neli chematha lo he. Lasi kachirap dun aphan ke neli ning bibe lapen neli aning ta pabing tungte. Madu sitame bor-ilo te unji, lapen unvekji ning chita do, lapen laso along neli kachirap dunji aphan ke neli ke full support neli ning hang bino. Kalang, kalang. Tangte nangli puthot ako charlu thili khosinang. Non nangli ahin pen Karbi Anglong arat aphan nelitum lun lama aphuthak pen chenglok nangli kopine message kipi ason dolo, message kipi ason. Mane birta kebe kopine nangli ahin pen kematha dam laso alam ne Karbi Anglong arat aphan mate non kethur me pen chenglok laso aphuthak alam neli thanlo putangte alangtum pini ason bak man ponji, perform ponji, thekji, lason thana nangli ahin pen kopine message kipi do ma? Noi Karbi Anglong angkangpi alam si nangli arjulo, mesen alam lo. Aphrangsi kadokave neli akero pilo laso along anso si nangcherap dun bomji aphan, neliphan jakong pidun tha. Athema non kevangji along neliphan kedamtang hopta arui aphrang, irui aphrang lo. Sir Jibon Teron alang neliphan phone call si pulo. Non irui abang aphi lote every Sunday abang shooting dopo. Lapen every month along mane achiklo jon tin si chiklo jon along mane jirpi alun an nangli release pi un nangji, sponsor ke alangli po pusi alangli chechaklo. Lake good news lo. Lapen ison abang lalo neli ning kehang neli Karbi Anglong along si neli lun chotji lapu le neli ning kehang chot lapu kali. Neli Assam along ta lunji pusi mathalo. Lapen un niponte mo future along si neli thandetlo. Un niponte neli Bangla along highway ta lun nangji pusi neli kemang do. Sita neli non ijir Assamese along neli lun ka-elo, voice dubbing ka-elo. Bhija Bhija Suli Tari, Boga boga gamusa miri. Lage tumak sai huani monot bhori thake ragini pu labangso alun neli voice dubbing ka-elo la non mixing po release pini dolang. Lahai hui along sitame Karbi Anglong arat do-an atum, achiram nangchitudun te pusi neli matha. Lapen non Jibon Teronji tu isi nelitum aphan laso pini abar sai nangpi. Laso lokot abangke non akimi alun si pi banghini ne aphan neli ke select do, lake mo apor si neli thanpo. Ta kalang, alanglitum aphan neli select lo. Sitame alanglitum nanglun unji pusi pulo. Already dak pen ta local pen ta dopo, sitame ako bahera ta inut bak neli ponthuji. Halabangso along neli lapusi ove kimi aphan un-an pen neli jakong do-an pen, lapen thek-an pen chethan chimum ponsi lapusi aphrang rung pon linpo, thekthedet sita chija ponpo pusi neli matha ke matha langlanglo. Sitame labangso kematha along rat ta nang support nangji. Lapen kechengsi lama ke Arnam neli longdun nangji an mati neli jadak klem un-edetji pusi lasi nanglitum kadokave ta lapu nangpachethang pidun bomtha. Lapen rat atum an sitame nangcherap nangchitudun bomtha. Ke aphrang thekji aphan lalo. Chorolo, alangli pen pini dak chihut chiput ahongjai along ilitum alangliphan chohang pen alangli kevang thek apot, alangli labangso Karbi Anglong arat atum aphan kosonsi aphrang charli pon thekji ma, kosonsi aphrang kengkam chejor pon thekji ma, lapen aning kehang atum do putangte alangli ahin pen tame cherap chetudunji lapen bor-idunji pu alangli ko-an rat aphan lamchak kepi mate alangli bangso ahongjai along alangli chethan pon, alangli pen chingki chethan long pon apot, alangliphan choropiklo, alangliphan ansose aphrang kedamji aphan nelitum 365 News India ahin pen tame alangliphan Arnam ahirjume kaike ta hangpidunlo, lapen hangpibomlo, lapen hangpidun verji, si alangliphan kero pi pajirlo. Kardom sir. Kardom.